Rahim. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó everybody? Acá gorí fottí zon bála asó, alhamdulillah, gom así. Toi aijja saiyum de añára number 5 yián tíya. Make sentences like the one in bold letters. Make sentences, sentence ókkolore bano, like the one, uggwá dhoilla gorí, in bold letters, ziín dhañr hórof or mazé diya, in bold letter loi lekí diye uwá, héndilla gorí de asé gorí do. Ede in bold letter loi uggwá gorí di diya, hé uggwá mutabek de asé, ar in tuáñra sentence ókkol de asé ki goró, bano. Tóile emma diye de, the teacher, mastor eriya, don't talk, children, don't talk. Ibá do not eriya niya, do not ore short form lekí duwa, barir mazé lekí di, don't. Tóile don't talk, hotá no hoiyó, children, fuain ókkol. Tóile emma dala ibáre de asé keéngorí banaiye só. The teacher told the children, mastor hoil fuainninore, not to talk, hotá no hoibolla. Tóile ibá zeéngorí banaiye, ar zeéngorí bana foribó hoódde. Em mazé hoódde Donu. Donu hoiyé de eriya, don't be late, deri no goijjó, children, fuain ókkol. Tóile Donu yián hoiyé. Tóile ibá lekíba de, Donu told, Donu lekíyore told, ibá lekíyore ya, children yián lekíba. Tóile Donu told children, Donu hoil fuainninore not to be late. Ende not to lekíyore be ibá lekíba, late ibá lekí diba. Tóile hoilé bái zeéne zuban fori tuáñra holom illa gorí lekíba de eriya. Tóile Donu told the children. Mane, Donu hoil fuainninore. Donu told the children. Donu lekíyore told lekíba, the children lekíba illa gorí eriya. Tóile Donu told the children. Donu hoil fuainninore not to be late, deri no goríbolla. Abar Donu, don't be silly, bekuf no óis, silly mane bekuf. Don't be silly, silly, bekuf no óis, Jojo, hey Jojo, hoilé de eriya. Tóile Donu told Jojo, Donu hoil Jojore not to be silly, bekuf no óibolla. Abar Donu, don't laugh, ibá laugh foriba, LAUGH, laugh. Laugh mane khetkheran mari háñcon, dhoóñr dhoóñr gorí háñcon. Tóile Donu hoiyé de don't laugh. Khetkheran mari no háñcis, Coco, hey Coco, hoilé de eriya. Tóile Donu told Coco not to laugh. Donu hoil Cocore dhoóñr dhoóñr gorí no háñcibolla. Abar Donu, Donu hoiyé de, don't shout, uzor no diyó, children, fuain ókkol. Tóile Donu told the children, Donu hoil fuainninore not to shout, uzor no dibolla. Dhoten, don't look, don't look, no saiyó, children, fuain ókkol. Tóile Dhoten told the children, Dhoten hoil fuainninore not to look, no saibolla. Abar Dhoten, don't run, no duñijjó, ei, ei, en hoilé de eriya. Mane no duñris, ei, en hoilé de. Tóile Dhoten told ei, Dhoten hoil eire not to run, no duñribolla. You should, you should hoiyé de not, ibá, sorry, don't be afraid. Ere afraid fore, afraid fore, dino surot fori fariba. Afraid mane dhoron eriya. Tóile don't be afraid. No dhoraiyó, children, fuain ókkol. Tóile you should told the children. Utine hoil fuainninore not to be afraid, no dhoraibolla. Umiya, Umiya hoiyé de eriya, don't sing, no gaiyó, Jojo, hey Jojo. Mane no gaá cén hoiyé de eriya. Tóile Umiya told Jojo, Umiya hoil Jojore not to sing, no gaibolla. Yar mazé ekkán cálaiya. Complete the sentences, complete goró sentence unore in bold letters, in bold letter mazé diyé gorí eriya. Iín asé, yar age iín forai diya. Part iín, baade ibá, baade asé ibá, iín forai duwa, hínor kessú exercise aní de eriya. Iín tuáñra hoddúr yad goijjó iín saá duwa. Tóile, ene ek nombor ma hoódde ei eriya. Ei hoódde, I listen to the radio. Añí fúni radio re every day, fottí din. Tóile alai mazé ala ei asé radio fúnare fosón goré en huwa foredde. Ei likes. Ei fosón goré to listen. E to diyóre listen, mane I ibá félai diyóre yián gura lekí diba ya. To listen to the radio every day. Tóile ei likes, ei fosón goré to listen, fúnon nan, to the radio, radio re every day, fottí din. Tóile I ibá félai diyóre gura lekíba de eriya. Three hoódde, may I sit down please? May I sit down? Añí boi faijjum né, please, meherbani gorí. Tóile Tida wants, Tidattú mone hoór, To sit down, boibólla. To lekíyore sit down lekí diba. Tita wants to sit down. Titattú mone hoór boibólla. Zozo hoódde, please help me. Meherbani gorí añáre modot goró, o, hoilé dóriya. Añáre modot gor, en hoiyé diba. Tóile Zozo wants, Zozottú mone hoór, turiya. Mane Zozottú mone hoódde re loiyóre to help him. Ítare modot goráibolla. Tóile Zozottú mone hoódde re to help him. To help lekíyore him lekí de mazé. Mani Zozottú mone hoódde re loiyóre taré modot goráibolla. Cóce hoódde, may I go out, please? Aññí bar kúle zai faijjum né meherbani gorí? Tóile Coco wants to go out. Ema out lekíba na. OUT, out lekíba. Zozottú mone hoódde bar kúle zaibolla. Zozo hoódde, sorry, ibá hoçé giyé, iya. Zozo watches television. Zozoye saá TV re every evening, fottí añzinna. Tóile Zozo likes, Zozoye fosón goré, to watch television every evening. TV saá fottí din. Ema uggúa to lekí diyóre, watch dóra engura lekí diba deri. Usin, Usine hoódde, don't write carelessly. Noleikkó behúñc goríyore, Zozo, ei Zozo. Tóile Usin told Zozo. Usin told lekíba, Zozo lekí diba. Usin told Zozo. Usine hoil Zozore not to write, yar not to diya foribó. Not to write carelessly, yián lekí diba. Tóile hone lekíba de, Usin told Zozo. Usine hoil Zozore not to write carelessly. Behúñc gorí nolekíbolla. Tóile ala, Doye hoiyé de, eat your dinner, há tor añzinnar hána, children, fuain ókkol. Tóile hó tuáñrar añzinnar hána ókkol, fuain ókkol hoiyé de diya. Tóile Doye told the children, the lekíyore children lekí diba. Doye told the children, Doye hoil fuain ínore, eat your dinner, háibolla hítarar añzinnar hánare. Tóile Malamiya ibá, Malamiya foriba. Malamiya hoiyé de, don't be afraid, nodoraiyó, hoilé dóriya. Nodorais, o, en hoiyé diba. Tóile Malamiya told, Malamiya hoil re, not to be afraid, not to be afraid, nodoraibólla. Doten, Dotene hoiyé de, don't run, Zozo, noduñris, Zozo. Tóile Doten told Zozo, Dotene hoiyé Zozore not to run. Ema to lekíba, run lekí diba. Tóile Doten told Zozo, Dotene hoil Zozore not to run, noduribólla. Uswe, Uswe hoiyé de, close the door, bondó gor dorwazagan, Zozo, hé Zozo hoiyé de diba. Tóile Uswe told Zozo, Uswe hoil Zozore to close the door, to lekíyore close the door yián lekí diba. Uswe told Zozo, Uswe hoil Zozore to close the door, duargán bon goríbolla. The teacher, stop talking, hotá hoóare bondó goró, children, fuain ókkol. Tóile the teacher told the children, mastor hoil fuain ínore to stop talking, hotá hoóare bondó goríbolla. Usain e, Usain e hoiyé de diya, stand up, tíya, Coco, hé Coco hoiyé diba. Tóile Usain e, Usain e told, Usain e hoil Coco, Cocore to stand up, tíyaibolla. Acá gorí buzí faijjó.